Leikashiyabing saikorali iwui ringkaphā salam midalei. Iwui channel li yangda khalei nathum saikorali ningshilāka. Subscribe sāmida khaleibinglila ningshiya. Masārang kachibingla lumashanmida sāmisi je phāra. Arui hi Awo Ningmaso Awungshi, Shangjingwui einana, ali hunakha Sipu Tingteilawui maramli khararchan kashikha sāka, ithum katonga nganāngarumsa. Awo, na zingkum kayākha kaira? I zingkum 72. Nao kayākha lei? Nao 10. Shanao kayākha, mayarnao kayākha? Shanao mati, mayarnao tharuk. Nana Sipu khong kaphok, Tingteila khong kaphok, Talui khong kaphok hi zingkum kayākhawui eina haophok khala? Ina Sipu Tingteila khong kaphok hi, i nuilakha, kateoteo thiphok atamli singphok kahaina. Kha Tingteilawui kashunglāk kahai, Sipuwui kashunglāk kahai akhon khamathā pa chiva, manuilakha kachekha ukhong theisāmana kha, ara ina Tingteilawui akhon chi, Sipuwui akhon chi, hithākha mathāmeira, hithākha vāshungmei kaji chi, hap katai hiva, zingkum kachungra hai. Laga nana khong mamānlaga, nana, na khalattana semkhuida khalei hi katharanwui eina haophok to? Ina kasem hi, i shim pānhailakha, kasāngkhawui thili semphoknaowa, kasem pa hiva. Tingteila kasem, Sipu kasem kaji hi, kharewui einava maningsāmana kha, ina shim pānrālaga, ithumwui Tingteilawui akhon khamathā leikashi chi phaninglaga i Tingteila hi semngai haoyang. Sipuwui akhon ningkhamayung khamathā chi shālaga i Sipu hila semngai hao, i khalatta khongngai haoda yang. Chi i shim pānkahaiwui thili ina Sipu Tingteila kaji hi semphok haowa. Kala chiwui thili ina apam apamli thāda mi yarui kazipli ungvāsālaga, yarui ashangvawui program singkakāli Talui kathā khong shālaga yang, Talui khon chila leishilāk haida. Ina Talui hila sākathei phāra mo da phaningkhuilaga, Talui hila ina ngahongli kahā Talui semkhavai chi vāphākhuilaga, semphok kahaina Talui hila. Thāda ina kasem katong hi mili yanglakhava kasem maningmana. Ina thāda iwui kaphaning eina, Sipu chi Tingteila chi kaji chi thāda phaningkhuilaga semkashokna hithāya kaji ili khipākha masterla maleimana. Awowui Tingteila hi mi kachungkhana rāloda lei. Ningkachāng mi leisākha rālomipaira. Meiteinaobingnala tarākha demand sālaga khuikahaina. Achila Talui khangateitei Tingteilawui vang eina kashangna. Mi kachungkhana order sāda kakhuila khuihaira. Aruila ningkachāng mi leiakha samphangpaira. Ilila contact sāpaira. Ina awoli hāngmi maronpai. Arui hi awowui Tingteila khon nganāhaosa. Awowui Tingteila khon hi tālākda lei, Tingteilala kafina hi. Nganāyanghaosa. Awona laa kasāmikila, Tingteila eina. Ina laa sāki kaji laawui heading na achālakha, Mayipheili, Shamatuli, Khai kaphābingli Jishuna rāhokasowui laana. samphang makhuishora thu, khai chi samphang makhuishora thu. O Jishuna hāng, O Jishuna hāng. Zatlu, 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 nathum manglā maphākhuilu, nathum manglā maphākhuilu. Okthui katang vāshungda, okthui katang vāshungda, zatlu, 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 nathum manglā maphākhuilu, nathum manglā maphākhuilu. Ringphai, ringphai. Hai. Ila tamra, ta khuikahaina. Tingda la khon thālāka.